Gadanan sarong backrider, mantang lugadan ng kaibanan kaining rider, makalis na maaksidente ang piglulunadan nindang motorsiklo alauna nin hapon kanakaaging Lunes, Enero 13, sa Purok 1, Barangay Kiwalo, Daraga, Albay. Sigun sa PNP, gikan sa Barangay San Roque, pigbabaybay kan mga biktima ang direksyon pasiring sa Barangay Tabon-Tabon, parehong banwaan. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nawa ranin kontrol sa motorsiklo ang rider kaini, na nauli sa indang pagkasemplang asin pagkakalasi kan backrider, hasta sa buminagsak ini sa sarong steel plate na nauli sa iyang pagkagadan. Pero ining aksidente ini is ano lang po, piga-apod ng self-incurred accident. Itong duwa lang ito magtiyo itong relatives itong nang magka si driver at saka so ano yan, so passenger. Aduman sinda sa tabon-tabon gari may papasyaran sindang ano maninda kapamilya. So driver syempre medyo traumatic yung driver, tapos syempre tiyoon daw niya ito man, na close na tiyo man niya. Nagluluwas man sa investigasyon na parehong nasa impluwensya nin alak ang mga biktima. Napag-araman man na daing sulot na helmet ang biktima. Sa ngunyan, may pag-uurulay naman po pigigibuso ka pamilyahan kung paano man po na pailubong na matano so tiyo ninda. Tapos madig din na lang po sinda pakalubong kang kang biktima, tapos ma-update na lang po sila kung ano na pag-urulayan. Pigbubulong pangunyan ang rider mantang pigpapatentehan naman sa indang residensya ang backrider. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.